Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚙𝚢𝚘 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan. Ja, i ele tu nei 𝚟𝚑𝚍𝚎, ia o le tātou polkara me masani le taeao taitasi, ia o le Malū taeao faa-le-agaga, ia ele ia mataina la le tātou polkalame ma le tātou whaasoa nei tu la o le taeao. Ia se o tātou amata mua i se tatalo. I o waile tua o lo mātou tamā, mātou te vivi ia tu lava i lau fio nei 𝚟𝚑𝚍𝚎. Ina ua mātou aunia mai ni nei aso fau e foai o e whaupopo mai aso o lo mātou nei o. Au mātou no nofo pēr mau nei lalulangi e le whaia mo i mātou lo mātou atua. Wa umaona e tāpena le manuia i lo malo mo i mātou o lau whanau. Ta maa whaftai, awa wa mawai atu le pō ma le pō li uri sa mātou momoe ma malolo. Sa ngalo ia te mātou sa mātou le loa pe mātou au lia mai ni nei aso fau. Ai o ono o lou lava alo fatu no malo wanga le lei o mafua i leo o mātou wala whai mai ai le taeao mātang o fie le nei aso fau le li ielo mātou atua. Ina o mātou wa ia le malama fau le o soa e o le la le tausangi mai o manu fele le ilunga o la au. O le mātaritala mai fo i o funga o la au i o la tau lanu ese ai maise. O le lanu lau ava o lau o la au le nei taeao fau lo mātou atua. Whaalongo fo i o mātou talinga i le angi Malū mai o le savili. O le nei fo i aso fau lo mātou atua. O na mātou mana tua ina lea o lau o fio o wa o mea o malawa. Na whai e lau o fio mo lovi inga. Ta maa whaftai e le lava upo tangata e la e au inai ne mau alunga le loto le lau tele o lo lava lo fatu noa lo mātou atua. E le lava foi ni upo mani whaamatalanga e whaamatalatala e le matautia ma le sinsidi ese o lau o fio. Pau a lea, ta maa, o se upo e whai o na mātou a watu i lau o fio le tae ao le ne. Ua na o le whaaftai tele lo mātou atua. E uino mātou o ngasala se ma whaale tonu i o luma. Ai mātou tali tonu o e lava o le atua e tele lo alofa. E mua, e muli lo alofa. E muti vale lo alofa i o mātou tangata lo mātou atua. Ta mai mātou tele whai o se mea le li ia lo mātou atua e mua lava na mātou tatalo ma wala au lau o fio i le tae au le i lau whesoa soani. Ta mai o se ngā luenga e whai o fua nei ngā luenga e meise o le wholofola ina o lau upu li tae au le nei tama. E whai a fua lava, pēr au noa malau o fio. O le ala lea wa mua ai o na utatalo ma wala ua e lau no whaali le langi le tae au nei tama. Liu alo mai o fufonga, mai talia mai
le mātou te talo I le taeao nei tama fio mai oe anga pa ia o fio mai oe e fetalai oe le taeao nei tau lava ina ia whaonga mai le leo le ngutu whaonga I fo I le lau whaiva o tangata o lau mea whai ngā luenga ia e moli o e lau anganga pa ia ai o whinangalo maloto o lau nuu mau tangata ai maise o lau e ka le sia pa ia I le taeao nei lo mātou tama anga le lei mai lau o fio ne nei whasoa ma nei por kalame e alu atu ma le mana la upu ia la vea ina se anganga molo malo ai ore sili ina ia wha malo sia le tino ke riso ina ia tasi le tino ke riso ia amataina e lau o fio mea uma amaea e o whapea I wholawa o au o le au auna e lea o ngā ai fo I atu mea uma I lau o fio ina ia vi ia ma vi ia ma vi ai o lau fio e whaavavau e whaavavau ni lo soafa pa ia le soafa mamalu le soafa si ese maualunga e lau tele loloto le soafa o lo tumu I le alofa ma le alofa muti vale le soafa leo lo matou ali I o Iesu Keriso le alo e toa tasi o le tua le whaaola o le lalo langi uma wo te talo mala awa toi nei taeao fo amene ma amene ia ia le tua nei taeao fo ia e fatalo fatu male anga faaloalo ia nei taeao fo nei as fo o tatou au lia fatasi mai le alofa male anga le lei o le tua ia e fatalo fatu ai le male anga faaloalo ia I le tapo I ngā Samoa mai maunga te tele ia seia pa ia maunga iti nei taeao fo pa ia mau sama o whaingatā ia o le a le toi o ia isa o whamatalanga nei taeao fo wa le toi se poto ma se vave ia na te mawhaia o na toi o wina upa ia Samoa mai le pa ia o le tua le pa ia na fuai pa ia uma ia o te whatalofa tuai ma le anganga whaaloalo tele ia ma le anganga fia tele nei taeao fo ina o tātou whailoa I lumo nuu ai leo tua nu fo ia I la le vi inga ia I lea tua le nei taeao fo ia malo soi fu manuia malo le langi mama ia I le nei taeao fo vi ia le li whaapitoa se whaatalofa ia I le au whainga ruenga pa ia le tua o lo whapena o na whaile le malu ia I tulu inga e fio Aotearoa nei ia le ngata I lea ia o alo ma tama whanau o Samoa o lo whapena o na ta se I tulu inga fio nei la rangi o na o le tala ina o le tala leo le malo le tua ia o te whatalo whatu ma le anganga whalo alo tele ia te o le tangata o le tua ia malo whale tua ia I nei taeao fau malo le soifo manuia malo le whatoa toa ia I le ngaluenga le tua whatalo whatu fo Leatinuu Keriso le au paia le au pele ia oso matua whawhine I le ali le au whatua tua ia I nei taeao fau malo soifo manuia malo tatalo le ngata fo I lea uo mapaanga group o Kingdom TV channel o lo whapena o na tāpua ia pea ia mara lango foi le nei ala leo mane nei foi ministry ia mai tulu inga fio nei la langi e fatalo fatu ia te oele o pele ia I nei taeao fou ia la ngata foi lea ia fai foi ia uma fonga mon foi nei tu o le tovini le tua le lo fatu noa ia o te fatalo fatu ai le o fai ngaluenga pa ia le tua mo la tu fatua ia I mangele o ne hanga ia west ia fapea manukau ia fatalo fatu malenga faloalo ia to sunga fai te au ia meso to fatua ia I le nei taeao fou ia ele fangalo ina foi sio mato tamata tai ia elia tavai ia o lo fio nei malala tonu popo e Amerika Samoa ia fatalo fatu ia malenga faloalo ia te oe le tangata o le tua ia I le nei taeao fou ia el manatu male taitonunga ia o lo o manuia pea o le tamao le ngaluenga le tatalo ia I pea le whamalolonga le tua le tino le mafau sili lana whamalolonga whaleanganga ia te o le tangata o le tua le talo
ia whātumu pēle utu, maua lau tō whawhale tua, ia au wale tau singa le ekalesia ke wiso Yesu. Ia o se whatalofa lea ma se whawheloai, ia le pai o se o tātou watunu nei taeao fou le ngatai leo le au whainga luenga pai a le tua le tine o ke wiso, me se uo mapaanga, al Global Kingdom TV channel, ia le ngatai lea o ainga mauo, ma ila tō fia pea. Ia e mai moa mai, ia ma turi au puina pea, le nei polo kalame, ia i taeao taitasi, ia malo soifua manuia, ia malo le langi e mama, ia ave ia nei taimi, momoli atua i le whaftaitele ia tātou sponsors, ia foi lea mo le langolango, ia le ngatailea, ia o le soani mai foi nei ministry, ia ua lava le whaalau tele ina o le tala leo le malo le tua, ia le talo ia whamanuia le tua, sunga i li pule mo la tau whalitua, ia le ngatai leo pa ia i au whainga luenga, ia whapea ia ekalesia, 𝚟𝚑𝚙𝚎 mai la tau o langolango ina foi nei ministry, ia le talo ia whamanuia le tua i ekalesia 𝚟𝚑𝚙, ia le ngatai leo au na ale tua mo la tau whalitua, ia olo whapea na ona langolango sua foi ia i nei ministry, ia au ase manuia o se o tātou atunu, ina ia lau tele pele malo le tua, ia o se whaftai lea, to e momoli atu nei tu la le taeao, ona e le ui le sunga le li whatonu, ia e whamalulu atu ai foi le tātou au mai moa ia ma le au keusiano ma tino keuso nei taeao fou, ona olo ieitu to ia e sunga le li whatonu, pasta maki le nei taeao fou, whaftai le tua, mai foi le malosi ia e whapena ona sau e foi, ia e soani foi, ia ma whaau pea nei polkalame, ia nei foi taeao, ia maloso i fo manuia, malo le langi e mama, ia elmana tu ole a tatou wanga iloa, i le tatou Malū faa-le-agaga i le taeao nei, ole a mo se tatou tusi mai le tusi lea o luka lon mataupu e ono. O le whaiupu la lea e 30 ma le ono, 30 ma le fitu. Ia, se ia whangata mai ai lalo le end o le chapter, e 5 verses o le tusi lea luka e ono. A lea o le au whaitauina atu na nai whaiupu ia se tolu po se ono, lea, o lea whaitauina atu la whapea luka e ono, whaiupu e tolu se fulu ono, ia se ia o le whaiupu e 5 ia, ma nai whai o whai, ma whai na ia tātou whaitaunga tusi taeao, mi ia le tua, ia. Ua, whai mai le tasi o le au wharosaio. Se i la ai maia, o maliu atu ia i le whale o le wharosaio. O na taoto ai leo o ia e tau mafa. Whauta foi, o le whawhine o le ai, o ia o le whawhine e angasala. Ua i loa e ia, ua taoto o ia e tau mafa i le whale o le wharosaio. O na au mai e lea e ia o le whangu ala pasa, ua tumu i le sua umanongi. Ua tu foi o ia i tua i ona vai, ua tangi, ua fasina ifo e ia loi mata i ona vai, ua soloi e ia loi mata i ona vai, ua solo i ai i lona lava laulu, ua songi foi i ona vai, ma whau ina i le sua umanongi, ua i loa le wharasaio, na whai atu i ateia, ana whapea, ifo ai lea o ia i lona loto, a se perfecta le nei, po ua i loa e ia le nei whawhine, ma lana a mio. Ua ia pa i atu i ateia, a ua o le whawhine angasala ia. O na whetalai atu leo Yesu i ateia, ua whape atu Simonai. O lau upu o te whai atu i ate oe, ua whai mai o ia, lea oa oe, whetalai mai ia. O tangata e toa lua sa la nono mai tupe i tangata e toa tasi. Sa nono mai le tasi i te nau e 5 se lau. E a le tasi e 5 ngafulu. Ua le aini a la tupe e toe avatu. O na whama ngalo fua lea o ia ia te i la ua umu. I nā whame ia,
ina fai mai ia po ai so la ua e tele lona alofa ia te ia. Ua tali mai Simona ua whape mai ai lava o lea na whaamangalo ina atu ana mea e tele. Ua whetalai atu ia te ia. Ua tonu lauta ofi. Ona whaaliu atu lea o ia i le whawhine. Ua whetalai atu ia Simona. Ua eilo e le whawhine nei. Na o ulu mai i lo whale. E te lei au mai ni vai mo vai. Peitai o ia. Ua whaasisina ifo e ia o loi mata ni o vai. Masolo iai i lona lava laulu. E te lei whea songi mai i a tau. Peitai o ia ua lea unoa ona songi i o vai. Talu lava ona ulu whale mai o ia. Excuse me. E te lei whau mai i lo ulu i le soa ufua. Peitai o ia. Ua whaau e ia i o vai le soa u manongi. O lea fo i o te whai atu wai i a te oe. Ua wha maa ngalo ina anga sala e tele. Awa ua lofa tele mai o ia. A o lea ua wha maa ngalo ina iai se mei titi. Ua i titi fo i lona lofa. Ua whetalai atu ia i le whawhine. Ua wha maa ngalo ina au anga sala. O ena ta oto e ai ua la tau whape ifo i o la tau loto. O ai fo i le nei o le wha maa ngalo ina anga sala. Ua whetalai atu o ia i le whawhine. Ua e ola i lo whaatuatua. I nā ruia oe male manuia. Ia, li ele tua nei taeao. Ia, o le tusi lea. Lea pe ona o whaitau atu nei taeao. E le manatu ma le talitonunga i le taeao. O lo o iai se whaamalosi. O lo iai o lo iai to tonu foi o se whaamanatu. Mo tato uma le au kerusiano ma le tino keriso i le taeao le. A tonu o le nei tala ma le nei whata oto. Ua tele taimi e te whaalongolongo ai. Ua e whaalongo so iai le nei tala. O le tala i le whawhine talitane. O le tala i le whawhine nalu atu ma le whangu ala pasa. Ua ai Yesu. Ai, tatou wawa ai le lei le tala. O lo iai se aoa onga. Mo tatou i le taimi le nei. O le whawhine anga sala. O le whawhine o le nuu. O tangata ia na whaafea Yesu. Le sa la tau ta pena ina le tau mawhitanga. O tangata lava o le nuu o le whawhine rea. A lewa e whaalongo i le me lewa tupu i tonu i. Ma tātou wawa ai e le matango fie tele o le tala. Whai mai. Wha mai na wala au lia e le tangata le ngo i a Simona. Le farasaio. Na ia wala au lia i Yesu i lona whali. Ngea lau atalia i Yesu i a le wala au lia. Lea lau alua i loa i Yesu i o. Peo na o whai atu. O le tala. O le ai ma le nguu leanga. Lea na ia Yesu i le taimi lea. O le piko nguu a e tasi. O le pito nuu ma le ai e ngo o petania. O petania la. E nofo ai le whawhine lea. Whamele whiango paia lea tua. O le whawhinge lea. O Maria lona ingoa. O le uso Mareta. O le tua whawhine o la salo. O la salo mo na tua whawhine. O le latou nuu. O le nuu lea tau o petania. O le tatou te wawa ai e tu i le tala. Le whai mai nei loa e le whawhine. O ai le whawhine. O Maria. Nei loa e Maria. I e Yesu. O lai ei o le whale o Farasai. O le tangata le i ngoa i a Simona. A tatou wawa ai le i. O whamei o na alu lole i o le whawhine. Ma le whangu alpasa. Paua lea o le mea na alu ma le whawhine. Ina ua ia i loa. O la e Yesu i o le whale o le Farisaio. Na o le whangu alpasa le mea na alu ma le whawhine. Tatou wawa aila i ei foi le i le tala. Le mea le walu atu le whawhine whai o le. I le whale o le isi tangata.
O lo ye se o nga ta ua mo tatou. Ai va ai le tala lea. E vala au lia Simona i Yesu. Ai alu atu le fafine i o. Alu atu le fafine. Alu ai mamanuia. I o le fale o le isi tangata. Ai fa fere tangata le o le fale le ngonga vala au lia i Yesu. E le masanga mea maua. E o i ni anga wo matangata i e kumu o i fale. O le fale o le au farasaio. O ia tangata. O i la tau ia. La tau te tausia le tu la fono. O le au kausiku la fongo ia i utaia. Le tangata le ngo ia Simona. Ia maanga wo ia. Le anga lefa ko ka umai anga wo i lalo ina ua faa. I ui ia le chapter. O le winga la foi le o se fa malosi le taeao ni. Tātou vava ai le fafine. Po le alanga me le alu fai o le fale o Simona. Le anga o le mention e Yesu. O meia na fai e le fafine. Pe a tātou vava ai e. O meia na alu e fafine ma me kolu. E kolu me alu marfine. Alu ese marfine i. Ma le fale o. Ma le fale o le isi tangata. O le ase awa onga o le me. E mawhaina tupu le mea le totonu o le kale sia ke wiso. Sau o le tangata fau. Whakoa sau ngei loku i. Le aso nei. Ai sau alu mamangu ia i totonu i. A le ke ngofo ia i kongu i. Ua fia tausanga. Ua fia aso. Ua fia masinga o e ngalua i totonu o le. O le kale sia lea. Ai ke le o mangu ia ai. A le fatoa sau le kangaka sau ngei ang ngafti. Ko a usu mai ngei le taeao. O le whakoa sau le fine le taeao. Ai tasi ale mea nga sau marifine. Ngā whangu al pasa. Ai vava ai isi mea ia i. O i e tātou te maa ofai. O i kau kike tātou te loai. Le loto. Na whai e le whawhine le mea. Ma le maute. Le mafua anga. Na lai o na whai e le whawhine le mea lea. Na whai mai to tonu o lona loto. Whawheo na tātou wha maungi. Anga whai mai tonu o loto. Kasi ale mea nga sau marifine longa whale. Ngā le whangu o le pasa. Ngā le whangu so au. A o isi mea le lau mai i. O i la tātou te loai o le loko a ka huke whai e ise mea. Ma le loto, sa o le loto i se mea ke whaia mō le atua. Mō le ngā luenga le atua. Po o Yesu pe o le whawhinge lea. Whamanguia le o le atua ia. Whamanguia le atua ia. Whamanguia le atua i le tangata whaatua tua ma le tangata keusia. Koe vai le mele o tupu i. Pea tātou vava ai. O le ata o le whawhine anga sala. O le ata o le whawhine ma le tangata le whaolaina. O le ata o le whawhine ma le tangata na te le talia Yesu. O le aso a le na sao o le whawhine i. I to tonu o le fale o le isi tangata. O i na ia talia Yesu. E le ngata o ia talia Yesu. O le ala ua fo i le whawhine i lona ai. Le ala ua anu ma mea i e tonu. Mea i e whetalai e ima tau tala i e su i lalo i. Wha mai e a. Ua wha mangaloina ua ngasala. Aluia ua e ola i lo whatua tua. Aluia oe mane manuia. E konu mea ngā alu marifinge i. O le whale oi. O le whale o le isi tangata. O le kale sia. O le kale sia Simona. Wha whea tātou. O le ase awa onga mo tātou tae. Maka e matango fie. Poi lele i lau mai tau. I se to ai ngā tangata whape. Sau kukongo le e kale sia ke wiso. Le te ngā lue ai. Ma sau ngā lue ai. Ai alu ma mei e tō. Ia ngā le whangongoa. Na o le ti ngā o le loko. Ai sea. Langa o le e vai tangata ia le malako mei e whai. O ale kai me ua. Whalongo atu wha mai. O whai e so i upu i e. Iri whawhinge alu o whamangalo ina o sa. A lai kusi lima ko inga lai i tutonu. Ma tangata lai i tutonu o le whale o Simona. Mai oi ele nei tangata. Oi ele nei tangata o i e whamangalo ina ia. O ai. Lai leo malama. La tau te le o i loa. Nea lau wha mai lo mai Yesu. Aluia oe ola i lo whatuatua. Aluia oe male manuia. Koe wha mangaro inga manga sala fing. Ai wha wheta tau lewa levanga i tonu o whale Simona.
O le ala tātou mea le whaitonu i. Ia e solo mua mai a Simonga. Le anga o Simona anga mua masalo. O Simonga anga mua ona foi le tu fesili lo na mafau. Whamai e anga o se perofeta. Ana o se perofeta. Mangunga kei loa a mio o le whawhinge lea. O la tau te loa. A mio o le whawhinge. Le anga o le whawhinge o le lakongu. Ia. A lewa tātou wawa ai e. Lewa lu atu whawhine i tonu o lona whale. O lei ai e su i to tonu o lona whale. A lewa lu atu le whawhine ia Yesu i tonu o lona whale. Lewa halu ai o whamangalo ina anga sala. Lewa ola ai ona o lona whatuatua. Lewa halu male manguia. Ai whawhea ia. A o le whale o ia le whai ene mea lea. O le iei mana uo wharasai o ia. Leo whalongo atu. O leo whamai Yesu. O whamanga alu ia oi o whamangalo ina au anga sala. A le fo ia. Le fo whamasing. Oi le tangata. Oi le tangata o ia whamangalo ina anga sala. A le whawhinge ka whao vale. Lai loa uma e le uali ia. Ia Maria. Ai sea, leanga o le tangata o le latonu. O le kenge ua masangi e tangata. Ua i loa uma e to ina. Ai masi fo ia. Mua whaamasingo e ai. E le tangata e ongar whale. Mua whaamasingo e le tangata le ngo ia Simona. Awali ia lela tau te tausia le tūla fonu. Leo alu atu waila i mea ia. O mea la ia na whai e whawhine. E tonu mea le na whai e whawhine i. Le na whamangaluina i Yesu. Alu ai ua ola i lona whatuatua. Alu e manguia. Ai vai. Mea la ia e tonu pe ngo whai. E kasi ale mea ngā alu marwhine. Ngā le whangu ala pasa. Au isi mea le ngā ka umai ngā whai e whawhine i o. Sa whai mai longa loko. Ngā le whangu ala pasa e mea na alu marwhine. O mea e kolu mea ngā whai e whawhine i o. Le ta umai le tala. E kolu. E tolu mea mata utia na whai e whawhine. O I tātou te loa. O le mea le na whai e whawhine ngā whai mai ko kongu o longa loko. Na whai mai e le tangata ua salamo. O tū maanga iutaia. Ngā o tangata matitiwa. La tau te whaia le mea lea o le mulu o vai o tangata. O le au wala o se whaai I loa ai. Le tangata ua maua lalo le loto. O le tangata ua sau I lalo o lona loto. O le na whai Yesu I ona auso. O le ala upa Yesu I ona auso o le mulu. Ia ato o ia whapenao na tō whai. Ia kou ia whapea o kou whai. Ia o tau whe mulu wai. O le ata o le loto maua lalo. O le ata o le tangata ua salamo. Le ala o tau wai e. Matato whai tau i le taeao. O mea i e tolu ngā whai e whawhinge I o. A ngā le kasi whangu, ngā le whangu ala pasa ngā lu mai. Ngā o isi mea e lua le tau mai tono o le whiongo pa ia le tua. Sa whai mai lai ko kongu o le loko o le whawhinge. O lona winga, e alu le whawhinge o waia I loa, o ia o le tangata anga sala. Ai leo alu ua maua lalo le loto. Ua sala mo le loto o le whawhine. Ona o lana mio lea, lailo le leia le whawhinge o ia o lea. O ia o le whawhinge anga sala. A leo wha mai le tala. Wha mai ua whaalongo ia Maria. O laia Yesu I o le whale o le wharasaio. A apatu lo ma Maria le whangu ala pasa. Alu mai o le whale o le wharasaio. Pa wala ngā le mea ngā alu mai o. A o isi mea lua lena whaatino e le whawhine o mea whai mai te tonu o lona loto. Whape I me le loto o le whawhine. O le loto ua maua lalo. O le loto o le whawhine ua salamo. Salamo lea, salamo. Mai ana ngā sala mana mi o le whai. A leo alu atu o. Leo alu atu whai ia Yesu. A o lea lau whaamasingo loa lai I e Simona. E le ngaka o Yesu. A o le whawhine. Whamaia. Ana o se perofeta. Vai e le karikongu ia Yesu. Ana o se perofeta. Se mangu. Ngake I loa le whawhinge lea. I le tino. O le I loa e.
ele li o le tamalo fai langa pisingisi fai langa pisingisi fo ngale o le fai pa o manu tena tangata fo ie ngala ke fa malo o pa o povi pa o ko nga mangu ka mela o o mai le o li fo ile soka ona fa malo le o pa o na o manu fai ofu fai ako fai se vai ele o se tangata la fo ile tau o lo le tangata le o tangata e maua mea le ala waku le o anga wo I longa fale le anga o tangata mau mea o simona o tangata mau mea na te maua tupi ai vava ai pa tatu vava ai le kala le o fai simona o longa winga e malama ke le simonga I fafinge le ai mana tua o tama fapea tama mau mea ma tama mau kupe longa winga e fie fo ia fafinge le a fai o le fai mai anga o se perfecta e suma mangunga ke loa le a mio le fafinge le o longa winga lai mana mai fo ia a fai o ia o tangata mau mea o longa winga le e anga sala I fo ia I le vale le anga o le anga o ken kiki o la kongu e sao ia akalari vi ele tua me sa popo vi ele tua o leo walu aku ar fa finge marken kiki o lakong o laku kong o longo fali le alanga lo ku male fangu ala pasa pe o no fa yatu vai le me na mata mai e ale o I ta to te lo o sala mole o maria na mata mai fe o fenga maka mai e nga luenga mari le ta mai ale ngofo ai ya kako kama ma me le mo kirikilo ye langa ke lo ar kin kiki la kongu o maria de walu tu maria vai ile me foi le melena mata mai maria ia melena lo tu fai a yesu ele ia maka mai le uru na mata mai vai le ale mele o fa ngai maria o le me sau mai totomu o lea o ngalo I maka ele I alu maria ma se apavai ma se soro fafango o le tu le maanga a Israelu I aso anga mua a afe tanga tai lo fale o oe e ke sau male apavai male solo e mulu oi vai o tangata e ngai ka le solo ava vai le mele wa alu ma maria o ele alu maria ma se apavai ma se fango vai ma se I solo I le ai ele se mea pau ale mele na alu ma maria nga le fango ale pasa o lo ye le u manong yo le u tau tele aka ko vai le u le nga alu le sa teu e maria o le u a nga kai ya o le u o le u ai vai le fatulanga ni na o mele so au I tonu pa o le kai me vili e so au ya o le tai me kwan nei ele e fa kono fai e fa kono foi nga ku ye le wait ia makua I nguki pala ia le olive ma me ia wa alu mai fa forsua ko e o pa uma me ko ko fa penga uma le ata o le sua ude o le vidinga mua la o sua wa se ko e kana o le kiki ko o le vidinga mua o sua nga mai lola ia ku I o nga fa popo la I o le mamafa e ko vidi ai uma langa ko vidi I le vidinga longa luanga nga mai lola uku le sua nga mai lola I ku I alu lo ma le vidinga muni ia nga mai lola I o sua ko lula ko inga sua ile kai mi foi le grind le sua ile tai mi vili e sua I Middle East o mea sa tu maanga sa fai mai anga mua o le sua mua ile vilinga mua e uai a tupu o le sua longa lua e ave mua I mo li tonu o le malu o le tua o le sua muri le tolu oi vilinga o sua le uai a tangata mamai le u fa nga ia o ko inga sua ulanga
Ki kilo le sua u le ngā ma le fingi. E le o se sua u e mu ai mo li tonu o le malumala. E le o se sua u e u ingi papala mangi po u sua u le ngā alu ma le ma Maria i o le fale o Simona. O le ale ko inga u le ngā alu ma le ma Maria i o le fale o le pela. Fale o fai pa o mani. O le sua u e u ai lea. E fa u ai le tupu. O ai Yesu o le tupu. O e vai le u le sa ke u le fafingi. O le u e ngaka i u. O le u e u ai ia tupu. Le u anu mai o Yesu. O le kupu. E le i alu la Maria ma se u. Fo i le fa o ngai fa amumu ai mo li o le manu manu. Pe fa o lai mo li o le faleo. O Simona. Pe u ai papala ko inga la ka fa vale kongi o le. O le u e u ai le ulu o le tupu. Le sua u mua e maka u kia le sua u nganu malfingi. Pa ua lea. Me na anu mai e o. A o isi mea i nga la kurfinge fai a Yesu. O me fai mai te tonu o lona roto. A fai o lenga nga kangi. Kasi nga mea. A o feme fa mai o fasi wa kangi. O fasi singa i fo nga loi maka. Pe ona fai tu ele i alu ma se apa vai. Ele i alu ma se i e so loi. Nga o ia mar fangu al pasa. A lewa lu atu o lewa kangi ai. Lewa oa fa mai wa fa wa kangi o nga loi maka. Lewa si singa i foi i vai o Yesu. Ele fa singa e Maria o nga loi maka le ulo Yesu por kingo Yesu. O feme nga fa si singa i e Maria o nga loi mata. Nga fa si singa i a ao po vai o Yesu. O feme nga a maka mai e. A maka mai lalo. O le ata o le tangata o salamo. Newa mata mai lalo i a o le kupu. O i ngai loa i le kupu. Le to ai ngā tangata le alu aku i. E fai le mele i a te ia. Wa ia le whao ngā se apawai. Po o se solo. A wa ia whao ngā o ngaloi maka. Wa whasi singa i fo o ngaloi maka. Whawhenga whasi singa i fo e Maria. Wa kangi. Kangi e sia o te tangata ua salamo. Lewa o mai whawhalo i mata. Ele i whasi singa i le ulu o Yesu po le tina o Yesu. A lewa whasi singa i vai o Yesu. O le ale me ngā solo i erwhingi. Ngā solo e whawhingi i longa lauru. E le solo e Maria i seisi mea. O le ale o ngā lauru. I le tangata, i le whawhingi. Whai mai o le lauru e ufi e le tangata mai le mamalu o le toa. Mea la ngā ka ua i ke le foi. Le whao umi e ulu me le ufi. Le wha mai e ufi e i la tau mai le toa. Ai vai le ufi o le tina. Ele i kea Maria i lona ufi. Ai ngā ia whao ngā longa lauru e solo ai vai o Yesu. Loi maka o ngā loi maka ia lewa i. A lewa kango whao ngā longa lauru e solo ai a ao o le tupu. Rea le si mea ngā whai. Whai mai wa songi, wa kisi Maria i whea. Ai vai i pea whea songi kamalai o. E whea songi whai kasi, lua, konu. E whai lua. I ala whau. Kasi, lua, konu. Ai vai le mele o songi e whawhingi. E le songi ala whau o Yesu. Kasi ale mea ngā whai e whawhingi. I lunga. Po le ao o Yesu. Ngā risua au unga i e whao ngā i. E le songi ala whau o Yesu. Pero songi renga songi e yuka. Kele o kako. Ngai songi whapenga. Fia e kisi. Songi. Foi le ala whau o lesi tangata ma wheiloa e lesi tangata. Soli. Alpe pelo ia. Ai vai le whawhingi. E le songi ala whau o Yesu. Ai ngā songi vai. O le ata o le tangata o salamo. O le ata o le tangata foi lele. Le ua sau malona loto maua lalo i le atua. Ua ia i loa o ia o le tangata anga sala. Le ua sau male fangu ala pasa mai o le fangu le uu tau tele. O rongo winga o le uu le sa i le finge. E leo se uu e uu aipo. E leo se uu e whaola imo li o le fale. Po le malu. Ai o le uu ea. O le uu e uu ai.
ia le ulu o le tupu po le ao le tupu le ala o ko vai le o tatou whaalongo i o mea lai e tolu le nga whai e le whawhinge i o o mata le ma sila toto o i ia le tupu le ala o whaamanguia i loa ia Yesu i whawhinge le ai whawhele o li ia nga o le kusi lima le mele whaikungi na o le tali tonua le karikongu le ko inga oi le tangata o ia whaamangaloa le o ai whawhele ia tangata e ongar whali anga o se perfecta wai o ia whesilingia ia le atua o ia whesilingia Yesu anga o se perfecta nga ke loa wai le ke leo le o le whesilingia e nei tangata o Yesu ia le whai e nga luenga le tangata le whai e nga luenga ale kinkiki le o lea mea lai e koru pe o whai o lea la o lea o whaalongo o whaamangalo ina nga sala leo whai atu Yesu ia o whaamangalo ina o sala o lea whaulinga mai o lea complain le tangata lea e lea karikongu ia Yesu o lea whesiringi anga supero whekanga ke loa mi o kinki vi ia le tua o ila le nga si mai Yesu le tala whaafata oto e si kala whaafata oto le o ngā kokongu le kala lea o le kala lea le mo moli pe le a fi mai le mea tau o le alofa o ai o le alofa o le atua o ai le ona e o ngā kupe le ngai kala foi kanga ka ko lua le e lima se lau le si e lima sepulu le si ora mo aka lima se lau mo ko ke le e le kai mfai o nga kon pe le lima se lau mo lima sepulu i tangata e to lua le kala fa ka oko le o si mai Yesu inga ia fa malama le ko inga Mafulu pe ina ia i loa e Simona ia Yesu male fa finge male winga o le me le o fai e fine leo si mai lo Yesu tala fa to le leo fa ko ia Simona e fa pe fa lo mai la fa mai sa kala mai ia sa o mai Yesu po le me nga ke fia fa matala lo Yesu le tala fa to i tangata e to lua le sa ai kala fu le skanga fa mai e lima se lau le si ai lima fulu le le ala wa ai kala fu le ala wa le se me to tongi nai o le se me ko kongi o le lopo fe me au ma se me to tongi o le ale ungor tala fa to le fa mai ya ona ia fa ma ngalo fua ina fa ma ngalo fua ai ana fa ma ngalo le fa ma ngalo ele ia Maria na fa ma ngalo fua e Yesu Maria le ai ese maletala fa to le o si mai Yesu se ka fa makala kula el ka ko kamale o Simon ia matato ilo ai for taeao ni ese o Maria male mele nga faia matanga te to lua ia nga ka la fukupe o Maria ele ai ka la fu ole anga salaia Maria ia masanga fai o la ko masanga fai o Petania lo winga or kenki le fai moia nga street nga Petania le ala i lo foi le ula le fa sai o le le tangata mau o le tangata mau mele e mau kele kupere le nga fai nga pismis o inga i lope sa o mo Maria le nga kele nku la nga le kau kala i nga fa pega o super feka ke lo ala nga ke lo ai va vai le mele o tupui fai mai o ia fa ma ngalo fua ina le ko lua le ai sia o le sia la me kongi o le se me to tongi ai va ai le mele o sa u Maria fai ia Yesu e ko kongi e la ngansa ma ko i saua male sua u e ngaka i sua o le sua u e fa u e kupu
E leo se sua au e whaola ai mo li o le manu. E leo se sua au e u ai pou. Pe o le sua au lenga whaonga le Samaria e le awala. Nenga kaua ku tangata lai ki ngā inga le awala. O le sua au ngā sua au longa kolu ngā lenga whaonga le tangata le kamalo Samaria. Ai ar sua au lea. O le sua au e ngaka ai sua au. Le ki ofa mai le whianga pa ia le tua o le sua au tau tele. O longa winga, o le sua au lea sa ka ofi e Maria. O le sua au e ngaka i sua au. O le sua au o le makua i kaunga ka. Le ilo e le si makanga nga oi le i. O e le si makanga oi le i kongu i. O le tangata sa ia whapukua kupe le ministry e Yesu. O ia ngā lenga le fie wha mai anga ave nga sua au e whakau. E vai lenga ke loa le whai langa estimation. Le kau o le sua au lenga sau marwhingi. Sa ai le uru o Yesu. Wha mai a e fia. Me pe mau skor siana. O e vai le kau o le uru lenga. Le sa ke o le sua au kaunga. Le kia wha mai o le sua au tau tele. Le sua au kaunga. Le sa ke o e Maria. Kau ke le loa le wha mai le whianga pa ia le tua po whenga sau i Maria ma le sua au le. Po ai foi ngā mai e a Maria le sua au le. A lewa tato wa ai e i. Le alau alu lo Maria. Wha u ai le tupu. Wha u ai le ao le tupu. A lewa kako whalongo i peo ngā whai ako. Le ese senga o Maria marko urua le tala whawhata. Oto lewa si i mai e. Ni Yesu i le li i leo Simona. La o ai ka la fule. Le fa mele fianga pa ia la tua. Fa mai ua ia fa ma ngalo fua ina. Wa fsili le no Yesu ia Simon. O ai o le awali ia. Ua kele ia. Ia i le alofa o le ona. Langa ese ia amounti ia i ka la fule wali. Ele fa kusa. Kusa e fa se fulu ni limas fulu. Fa kwa maua lima se lau lenga i ngenga i kala foliska. A ole stanga re kasi lima se fu. Ele kwa ile fikau ia lima se lau ala fa mangalo uma. Fa mangalo fu ina. Le fa mangalo Maria. Ale me Maria nga fai. Nga fa mangalo inga ia nga salamela i ko lupe ngo ko lo. O le fesili le taeao. O e maa uma le au kisiano, mai tato uma le taeao. Ua e whaia se mea whapea i le atua. Ua e whaia se mea whapea i a Yesu. Ia mea la ia nga le maua e. Nia lau kanga koe whaikau aku vesesia, e mangingo i au vesesia. O mea i e tonu, e le i whaia e Simonga. I a Yesu, lewa saulu whiwhinge, fai ko kongo longa fale. Lewa wha mangalo inga i anga sala. Lewa ola i lona whatu tua o ngole mea ngai a whaia. Lewa wha whikalai mai lo Yesu aluia oe male manuia. Ua sola Maria male manguia mai ko kongo o le fale Simona. Ai malaisi onga maa kama ia le kongi. Le ai ama kau mui ai kongi. Oi e le kanga ki whamangaluia. Mea lai e toru. Leo le au tango e koe lau aku. E foi lele. Ngako kilo la i mea na whaia e le whawhinge. O mea e na whaia le whawhinge. O mea nga e le whaia Simona. O longa whale. O lona winga. E ka kauonga kako whaia. A whaia o tātou o Simona. Leo o tātou wala au lia Yesu e sau i lau soifua ma lau whai ola. O mea la i e taun tātou whaia. Nga whaia o tātou wala au lia Yesu. E sau e fio mai o tātou olanga. O mea lai e kolo e kaunga ko whai. Pe o mea nga sau Maria whai. Leanga ia nga sala Maria, nga sala oele ki mai moa mai. Nga sala le tangata le kaukala. A whai lau o tātou wala uinga Yesu e sau ni o tātou tangata. Sau i o kako loko. Sau ina ia no fotupu i to tonu o lo soifua malongo. Mea lai e tātou whai. Olea. O le sala mo. Kako wo i lalo. Kako wo i lalo o ao po vai Yesu kako wheka ngisi e ngā. Vai vai le matango fi o le kala le. Le lau kango koe lau. Ongo le maa ngai a ke leo. O le tala. Foi lele ia ke au lava ia. Nia lau kango le lau. Tu mei e tō. Mei ia.
nga fai e Maria i o le fale Simon o mei nga manguia i Maria nga fa mangalo inga ia nga sala nga alu ai ua ola i lona fa tua o nga o mei nga fai e Yesu a o mei ele i fai e Simon kau ke le lopo lan me nga o ia le olanga o Simon mang kamai ka ko va vai le i fa punga Yesu o mei e to i ele tua mesa pati vi ele tua ni taeao ole foi pula e fa le fa pe mai ona fa liu atu le o ia i le fafine ua feta la atu ia Simona ua e lo e le fafine nei ua e lo fafine nei e lo langa ke lo Maria langa ke lo le mi o Maria e le o pongi sa ia Simona le mi o Maria ai sia le anga o kenkiki o la kongo e vai so ai asi monga i lumo longa fale o savali aku i le po le angor kenkiki ang sala kenkiki e felo i por kenkiki i le mele ta upetania ale kenkiki kong wale le fa mele fio pa ia le tu fa me nga ulu ke mongi e fiku ke mongi sai kenkiki ne po le kengele ai sia lo ngai ka mai nga e ka po ke le kenkiki ne ia vi ele tua ma sa pati vi ele tua ta fa longo na i me e to fai mai na o ulu mai i lo fale e te le i au mai ni vai mo vai o le ale me faonga pe a ulu mai sesi tonu o lo fale malo maoka pe a fai e te tali malo o le wa kali malo ia Yesu le anga o ia nga vala udia Yesu e sau e lauke ai le ala wa sau Yesu ale ka ke vai aku e le i fai e si monga le anga nu le ia Yesu la se aka o le mea ke le i o le aka o le mea sa kaunga ia ngai mulumulua ia vai o Yesu e tusa ma le anga nu i se vai masolo ia vai o Yesu ale fa mai Yesu ke le i fai se me fa pe ke sole ke le i fai se me fa pe e cha le winga kongwa mea kongwa la ia ko rupe ngo fai me nga fai el fingi e le fai e Simon le ala le akako ku le opposite side me le mo mangu el fingi wa ma ngalo nga sala alu o la ilonga fa ko alu mal mangu o longa winga a fai la ele fai e Simon le me e pinga fai el fingi o longa winga ele fa mangano inga sala ele o la foi ele so fa ko ele mangu foi e o ianga ko inga mangkama ia le kumu i long fa e o ko iko inga langa ole o tamalo e kele nga mea e fai langa pisingis le ala o e fa longo i le taeao ni fa mai pei tai o ia fa mai na oulu mai i lo fale etele e kikilo i me e ko e fa ko lu foi nga mense ni sure pure etele Simonga ekele au mai se vai auli e u ia ia u vai ala me nga u e fafinge ia vai o Yesu nga u ia nga no maka fai mai ko kongo le loko o le fafinge fai mai to tonu o longa loko ese langa le fangu ala passa nga lu mai ele ese fangu vai ele ese apa fangu ele ese solo ngalu ma Maria o le fale o Simona ale wa fa longo ye di taeao ni le ala fa mala ko Yesu o le ale ka ko me le ba ka kikile le me ka o le lofa nyanga o le o ngato tonu le nga o le kala inga Yesu o le lofa fa fe ka ko fa maungi le nga fisi ye ele so o le ale pona inga i to tonu o le tula fono i sili pa mai Yesu ia e alofa atu i lo tua malo tino ato malo malosi ato malo wanganga ato ole alofa ia e alofa atu i loutua oi e pei o e lava i ate oi o polo a inga i e lua e kasi ala kaunga ole alofa i le akua alofa i lo kua oi tele tangata o alofa i le akua ele alofa i kua oi fa mai lo le fionga pa ia le tu fa fifenga fa mai ke alofa i le akua le ke lo vai le akua malo uso le fia ai mai i o kafu even lava lo uso mo inga lua fanga ngau se tu lo mai le kingo la langi
ia mare tangata e ke le masangi o le o ngā kokongu ngā o le mea le i le tala le o le alofa le alofa o le i o le alofa o Yesu o le alofa o le atua langa ele kala whaaka oko le ka ngaka inga i ka lafu e kōru le wha mai ua wha maa ngalo fuain ai wha whekai i a Maria ma le mea lenga ia sau whai i kokongu ua makua i wa ai mangingo ai e le oli a le tala wha ta otu o kalanga o aka o mea wha le langi a le mea lea le ua wa ai mangingo ai e le oli i ngai o inga ma mea i o whai ia mau e Maria le langi mau le mangu ia mau le ola fa mangalo ina ngangsa le la we fai tau i fa mai wa eilo ele fa fine nei na o ulu mai i lo fale e tele i au mai ni vai mo o vai peitai o ia ua fasi sina ifo e ia o lo i mata i o vai ma solo iai i lona lava la ulu we vai le ngai o inga ne ufai a wakalu anga sau Yesu i le fale o le li le complain le masanga mea ngafai a o le tu le ma le anga nu o isara elu i le tangata e ulu fale i lo fale o se tangata fo i ke vala au lia o la unga luenga le fai i le tangata o e vala au lia i lo maoka po lo lawa o la me le fai o lea e mai vai e so lo e fufuru wai vai o tangata i a le masa mea ngafai a le walu atu le fafinge e sen me ngofoi le wala ku mulu vai o Yesu ko kongo fale o le lilia a le wole fifia ai fa nga o ngalo i maka ko fa nga malonga la ulu o fe me fai mai e fa fine me e fai mai te tonu o lona loto o malie o lona loto o mawa lalo o lona loto o salamo ai sia langa le lailo Maria o ia o le tangata ansa nga ko ya sa o ai Maria ele ke Maria le wori da o le si me melu o famai le melu famai ete le i fea songi mai e te ukasi la le me ete le i fea songi mai i a te au ele i songi mai ale wali ele songi ne o fa ko songi ale wali kasi lua ko we vai le fufu lua vai le mulu ao Yesu le wole songi a Yesu pe kisi ala fa Yesu le mese me misi ako e fa longo le me finge le ngana fai fai mai peitai o ia ua lea unoa ona songi i o vai talu lava ona ulu fale mai o ia ua lea unoa lunga winga kisi Maria ia i a ao po vai o kisi le kaimi a nga ulu ngalu alwaku e fa finge ko umanga mulu umanga soloi ia kisi vai o Yesu vai ele kisi ya Maria i ala fa o Yesu o le ata o le tangata loto mawalalo o le ata o le tangata o salamo walu i lalo o ye lo o ia o le tangata ansal na la sau le ngai la le ka o le meu sa Maria no so fa langa taulanga i le tu so a mailo na lana taulanga malonga loko ako malonga malosi ato malona nganga ato lewa sawe avela na taulanga ia Yesu inga wo ia fa longo le Yesu i fai male loko ako fai male malosi ato fai male nganga ato le fai ange mea ia fa longo kwala e ko mumu mai ako inga wale winga ngao o tangata o le nuku o le tu asale popole i Maria laisia langa fai matonu ya mai fa lai fa mai e te lei fea songi mai i a te peitai o ia ua le au noa ona songi o vai talu lava ona ulu fale mai o ia vai me la le lua o le metonu fa mai e te lei upu ale le ko fa ko e te lei au mai ngi vai mo o vai e te lei fea songi mai i a te au e te lei fa au mai vai ko me e tonu le ko kongo re kala me nga fai Maria fa mai e te lei fa au mai i lo ulu i le sua au fua
Ue vai le sua u le. O le sua ua. O le sua u fua fele. Ue vai mo le lolo ai fai ele ingi mangongi ave. Ah. E mau ala le u. Ele ingi manongi. Ele manongi. Ah, ale fa mai Yesu o le sua u fua. Ah, o le sua u le ngala ku Maria. Wow. Le fa mai le si makanga o ile I o yuta. Anga fa ka umango e mo skorsia. Ave matanga tamati. A le pepelo ia. Ah. O le sifi nga o I kupe ministry e Yesu. Mea nga ia fa ka wa Yesu I kupe sidiva. Ah. Ai se la nga oi. O ia nga le sa e ka mai tangata. Sa o nga le. Ah. Sa o nga senjo. Sa o nga fa kasi mabasta. A o longa fa la vela. Ah. E nga oi. Kasi nga akamanga ia le I le tangata le. Le kaka le nga complain ni. I le soa ule o yuka. Anga fa ka mango e mon kupe ave mai maki. Ah, we vai mo tangata poto. Ah, nga o I senga lu ku long ngi ka ya sabu. Ah, yo longa I unga o fa pui. A le unga yuta. Nga lu sisi longa o. A le oki makanga ia. Ah. Ia ka ki yuta aka ko mai me. Ah, vi ele tu mai sa popo vi ele tu ni taeao. Ia lela uma ka ko. Tato fa so ni tae. Fa mai lo la ia. E ke le songi mai ke ah, alu fa finge dia. Ka luanga nga ulu mai kongu I. Ah, ele I mapu ele ia wonga songi. Kisi ife ake o vai. O lalo ale ah. O lalo ale a mata mai. Ia le ngaruenga Maria. Ah, baba ila le me mun me tolu wai me. Ah. Mai etele I fa u mai I lo ulu I se sua u fua. O sua u ele manongi. Ah, o e vai e. Sua u foi le manongi. Le fai foi la ah. E Simona mele sua fa longo na. Ah. Fa mai etele I fa u mai I lo ulu I le sua u fua. O fe me fa o ngama sua u. Fa u ele ulu. Ah. Ale falling mai le me e fina ngalo Yesu pole arko inga u ke maua. Ah. Pe mangongi pe le mangongi. Ai a fai lo loko. Ma lo loko mama sa o le mauti be fai. Ah. E fa mangui ale tua ya. Fa mangalo ale tua ya. Fa mangui ale tua ya. Ia mai mo le ola. O ngolo fa tua I me ke fai po me le o fai fingi. Fa longo fa la ye. Pe tai o ia ua fa u e ia I o vai ile sua u manong. Fele mele fai. O fele mele nga fa o ngai. Le fa mai Yesu ia Simona. E ke le fa u melo u sua u fua. Aki kilo mele wa le fai ele nga luenga Maria o fea. O lalo a vai o Yesu. Ah. Fai mai. E te le I fa u mai I lo ulu o Yesu lea. Ah, ile sua u fua. Peitai o ia. Ua fa u e ia I o vai. Ile sua u manongi. O whenga fa kingo ai e Maria mea umai e to. O fa kingo ai I lalo. Ah. E le I alu a Maria I lungo. O le ao po le ulu o Yesu. Le faia langa nganu e ngai. Ma fa kingo a me to I lalo o a ao le tato ni fa ola o Yesu. Ke le I o le aka mo tato o lalo a. Pe ale upo sa mo o lalo a mo I malo. Ah. O e vai tina o lalo a o vai po a o Yesu. Ah. Ya. Fa mai o le fo o te fai atu wai I atu o e ua fa ma ngaloina ana nga sala e tele. A fai o lenga fa mangalo ko rua lenga ai kala fu lima sela ma lima fu. Fa mangalo fu. Ai le se menga la fai. E ngala ele ko kongia. Ele se la ngalu nga fai. Ai va ai foi la e a Maria. Le foi la ngalu. O lalo. Ah, o lalo o ao. O tato li fa olo Yesu. Lenga la ku Maria ani. Alu ai lalo vai. Alu ai lalo. Ah, au fele I le woria. Ah, ele fele I lunga kamai. Ah. Nea la ua fa longo nea la ua fetalai mai Yesu o le foi o te fai atu wai I ate oi
ua whaamangaloina ana ngā sala e tele a wā ua alofa tele mai o ia. Wai, alofa kele. Kele mea Maria ia whai. O longa alofa, e ke lele alofa o Maria ia Yesu. Manga me ia whailanga le sau whai ai lalo a aopo o lalo vai o Yesu. Le ala ue whalongo i. Ua whaamangaloina au wanga sala. Ana ang sala, o sao nga, ua whaamangaloina ana sao. O ele whai Yesu. Le ua whai ia le li leo Simon. O te whai atu ia te ua whaamangaloina ana anga sala. Au le whai ia Simon. Wai whalai, se me titi ua titi fo i lona alofa. A ke le se me ke whaia. Wai le mangai. Ua whetala atu ia i le whawhine. Wai ngā mua whai ia Simon. Whako a whai e lola ia Maria. Ia Yesu. Langa le complain le li, le fia poko le li, le kusi lima le li, le whai kakala le li, le karikongu le li, ia Yesu. Wa mai anga o se peru wheka ngake lor finge. Ia le lo whawhea. Si le fia Yesu finge. A le ufa mangano. Ua si le fia le Yesu le loko o finge. Sau le loko maua lalo. Ua kangi fasi singa o ngalo ima. Fa o ngalo ngala ulu. O longa ufi ia. Mai le mamalu o le tua le ufa o ngai. Ia le tua. Vai po fia ngai fa ngai lula ulu po sa or me ngai fa lea ai lulu. Mai sa patie bi ai le tua ni tau le la uma. Fa mai lola ia. Ua feta le atu ia i le fafine. Maria ua fa mangaloina au ua ngasala. Well. Mafua isia, mafua mai la i Mary e to. Ne ua umango ia fai ia Yesu. Sau le fai pu 𝚟𝚑𝚎𝚘 ma le 5 le uma tatou. Ka mai sapo po i ele tua ne taeao mola na upu mai o e na ta o to e ai ua la tou fa pe ifo i o la tou loto. Le ala i makama Simona i. O ai le o ali i ka o ko i ai i. O le o farisaio. O woa. Ali tanga lea. O anga o farisaio o makama ia. Le sa ka o ko le sa i le ke milenga la ko vala u le Yesu la. Ala ko Yesu e se ala ko me foi. Le ua vai le feasongi mai Yesu. Ia le fa ua ia le ulu o Yesu wa tu nga manga. Ai misi ako. Fa mai. O ena ta auto ai wala tu fa be wala tu. O ai fo le nei o le fa manga lo ina nga sala. Ia saula mar foi mun o upula ia Yesu nga fai. Ale fa longo mai le au ka wemu ia mar au masa salo ia. Ia mar au ka sikula fongo. O le awali ia la tau te tausia le tu la fono i utai. Fa mai lo le Yesu foi mun. Ua e ola i lo fa tua kasi i na luia o e male manuia lua ua fa mangalo ina wang sala le mo mai lumai. Mua ua fa mangalo ina wang sala. Aluia oe ua e ola i lo fa tua. Aluia oe male manuia. Sa momale au ke siano i le taeao. Leo fa manatu mai mei e to. Na fai e le fafinge yang sala. Ia Yesu ngai alu ai male manuia. Ngai alu ai male ola. Ngai alu ai o fa mangaloina anga sala. Onga o mei e to. Ngai sau ai le fale o le isi tanga. Nga vala aulia isi kanga kai sau finge anu man manguia. Nga vala aulia le isi kanga kai ilonga fale. Ai sau finge anu o fa mangaloina ia nga sala. Arfisini. Fa fea oe le ua leva nga i e kongui. Ua e loa. Ua fa mangaloina nga sala. Ua e mulumulua. Ia vai o Yesu pole au onga le tua. I se vai masolo i se i solo. Ua e fa ua. Ua e songi. Peke fea songi, peke songi. I a ao o tangata o le tua. Ia fisini ngā mo kako. O umata mata upu taeao. O mea i e tolu. Na fai e le tangata ngā sala. Nga fai e le whawhinge e ngā sala. Ngā alu e le whawhinge e mana mangi. Ngā alu e le whawhinge ua ola i longa whakua. Ngā alu e le whawhinge ua whamangalo inga anga ngā sala. O ngā o mea i e tolu.
lenga sau fai ko ko ngol fale o Simona ai misi a ko nga fai Simona mea nga ale fale o ia Samoa anga le tu le anga o le tua le tae fa a ko a se mea o misi ele fa so al tata Paulo o se mea so ngi mele anga o le tua o ke kufa ku mo o ma o mo tato o mani tae le tatalo anga le anga o le tua ia fa a ko se mea o misi ma se mea o ke le loa ma se mea o le o i sa u fa so ai tae anga le mai le tua ne tato tatalo io vai le tua o matou tama fa tai mo la upu o le upu mo i matou uma o i matou o tangata sa ia matou loa o na ngalue ia matou loa o na fai o se mea e vi ia ai o la fio ai le o tangata a matou fai o se mea ia matou fai a mai le loto mali mo me leo o le e fina ngalo ia matou fai ai le loto mali e au ma le fa tau ana au ma le fa tusa i mea o fai ai e fa mala malama tini mai la upu o matou loto tama la fai atu le ngaluanga mai e a loanga pa ia le taeao nei molio fa mala malama fa atoa fina ngalo loto matangata o longu e masi o lau e kare sia pa ia ni taeao nei tama le talo la ve ina se nganga molo malo a sili ona fa malo sia e Leatinuu o ke wiso ina ia tasi Leatinuu o ke wiso lau te talo le li e o talo wala au ato nei ala tu le suafa pa ia suafa Malū le suafa sili le suafa maualunga e lau tele lo loto le suafa e tumu i le alofa male alofa muti vale le suafa leo lo matoli o Yesu ke wiso o te talo wala au ato nei amen ma amen ia mai e te nei le tunu Malofou Mafulu ia o te fatu Samoa ia ine nei tu la o le aso tu fasoifo Samoa. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢𝚘, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚢𝚘 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.